La danse de l'eau, de Ta-Nehisi Coates, lu par Alex Fonja. Toute ma vie, j'avais voulu m'enfuir. Je n'avais rien d'exceptionnel à cet égard. Tous les asservis désiraient la même chose. À ceci près que moi, qui étais différent d'eux, différent de tout à Lochless, j'en avais les moyens. J'avais été un enfant étrange. J'avais su parler avant de savoir marcher. Même si je ne parlais pas beaucoup, car pour l'essentiel, j'observais et je retenais. J'entendais les autres parler, mais en vérité, je les voyais plus que je ne les entendais. Leurs mots s'incarnant pour moi en une série d'images, d'enchaînements de couleurs, de lignes, de textures et de silhouettes que j'étais capable de garder en mémoire. Et j'avais le don de pouvoir, à tout moment, convoquer ces images et les reconstituer sous la forme des mots exacts dont elles avaient émané. À 5 ans, j'étais capable, après l'avoir entendu une seule fois, d'entonner à tue-tête un chant de travail, ses appels et ses réponses, et d'y ajouter mes improvisations, à la grande joie de mes aînés qui me regardaient bouche bée. Je donnais à chaque bête en particulier un nom précis, selon l'endroit où j'avais vu l'animal en question, l'heure de la journée et l'activité à laquelle il se livrait à ce moment-là. Tel cerf s'appelait ainsi herbe de printemps, telle autre branche de chêne brisée. Et il en allait de même pour la meute de chiens dont les anciens me disaient si souvent de me méfier. Mais à mes yeux, ce n'était pas une meute. Chacun d'eux était un individu bien distinct et unique, même si je devais ne jamais le revoir. Aussi unique qu'une femme ou un homme que je n'aurais croisé qu'une seule fois, car de cela aussi je me souvenais parfaitement. Et il était inutile de me raconter 2 fois la même histoire, car si vous me racontiez que Hank Powers avait pleuré pendant 3 heures après la naissance de sa fille, je m'en souvenais. Et si vous me racontiez que Lucille Sims avait confectionné une robe neuve à partir des habits de travail de sa mère pour Noël, je m'en souvenais. Et si vous évoquiez la fois où Johnny Blackwell avait tiré sa lame contre son propre frère, je m'en souvenais. Et si vous me parliez de tous les ancêtres de Horace Collins et de l'endroit exact où ils étaient nés dans le comté d'Elm, je m'en souvenais. Et si Jane Jackson égrenait le nom de toutes les générations qui l'avaient précédée, ceux de sa mère, de la mère de sa mère et de toutes les mères avant elle en une litanie s'étirant jusqu'au bord de l'Atlantique, je m'en souvenais. Il était donc tout naturel que je me rappelle, même après que le pont se fût écroulé, alors que je sombrais dans la gueule grande ouverte de la Gousse et que je faisais face à mon funeste destin, que ce n'était pas là mon premier pèlerinage au seuil de la Porte Bleue. C'était déjà arrivé auparavant, le lendemain du jour où ils avaient emmené ma mère pour la vendre. J'avais 9 ans. Quand je me réveillais en ce froid matin d'hiver, je sus avec certitude qu'elle était partie. Mais je ne me rappelais rien, ni scène d'adieu, ni la moindre image d'elle. Je n'avais de ma mère qu'un souvenir indirect, si bien que j'étais sûr et certain qu'on l'avait emmenée, comme j'étais sûr et certain qu'il y avait des lions en Afrique, alors que je n'en avais jamais vu. Je cherchais à me la remémorer entière, pleinement incarnée, et ne trouvais que des morceaux épars, des cris, des supplications. Quelqu'un qui me suppliait. Le fumet capiteux des chevaux. Et émergeant de ce brouillard par intermittence, une image trouble, une longue auge remplie d'eau. J'étais terrifié, non seulement parce que j'avais perdu ma mère, mais parce que j'étais un garçon qui se souvenait de tous ces jours passés sous les couleurs les plus vives, des textures si denses que j'aurais pu m'y abreuver. Et voici que je me réveillais en sursaut sans rien d'autre autour de moi que des visions fugaces, des ombres et des cris.